E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi amîs! Vêso presint cuant che o viodês tai museus mosaics, zois o statutis che a rapresentin creaturis o animâi che no esistin? Ben, tal Museu Archeologjic chi daûr a àn a pene vierte une mostre propit dedicade ai animâi fantastics dal Friûl. Anìn a viodiju insiemi. Bundì, un biliet par plasê. Velu. Che e cjapi sù ancje l'audioguide interative de mostre. O sin vierts fin usgnot aes 7. Graciis. Ariviodisi. Bundì a ducj, jo o soi il Grillos e us doi il benvignût a cheste mostre. Cemût? Un gri? Ma no crôt di vê mai viodût un gri come te. No gri, grillos, e je une peraule greghe che e indiche chei come me, cu la muse umane e il cuarp di cualchi bestie. Jo, par esempli, o ai il cuarp di pes e i cuars. Interessant, ma in ce libri puedio cjatâ la vuestre storie? La nestre storie no je sui libris. I scultôrs nus davin forme daûr de lôr fantasie. Te mostre e viodarà altris creaturis come me. Bundì, o soi Delfine, la sirene cun dôs codis. O volevi fâ come chê mê parinte che e à domandât ae strie dal mâr di trasformâ la sô code intun pâr di gjambis, ma la strie e voleve la mê vôs in cambi. Cussì o ai vût miôr fâ dut di bessole. E dopo? Ce isal sucedût? Ben, o ai pronunziât mâl la formule magjiche e mi soi cjatade cun dôs codis. Chês altris sirenis a àn ridût un pôc, ma ae fin si son cuietadis, e cumò o soi considerade la plui speciâl di dute la corte dal re dal mâr. Ce storie! Nol è nuie ce ridi par une particolaritât fisiche. Pensait trop noiôs che al sarès il mont se o fossin ducj compagns. Po ben, ma anìn indenant cu la nestre visite. Ce sorte di animâi sono chei là jù insom? Mandi, nô o sin doi dracs. Dracs? Fevele par te, jo o soi une viverne. O disevi, o sin doi dracs. Insististu? O ai dit vivernis. I dracs a àn cuatri talpis, cumò prove conte lis tôs. Vonde, vonde barufâ! No si sa di precîs ce bestiis che o sês, ma ce fasêso culì? O combatìn! Il nestri scultôr al diseve che o rapresentìn la lote fra ben e mâl e nus àn metûts come decorazion tal palaç dal patriarcje. A son passâts i secui e ae fin o sin rivâts tal museu. Ben, amîs, ce biele mostre, o soi propit contente di jessi rivade culì. E cumò us saludi parcè che o voi a contâ dut al gno amât. a Vigji. Fasìn un zûc. Bundì fruts, vuê o vin chi cun nô cinc creaturis fantastichis. L'orcul, i nanui, la fade, il drâc e la sirene. Ducj a àn pierdût alc di une vore impuartant par lôr. Dome voaltris o podês judâju. Cumò us mostrarai lis creaturis e i lôr ogjets dal cûr in disordin. E voaltris o varês di judâ ogni creature a cjatâ il so. Pronts? Scomencìn! Bravonons! L'orcul nol pues stâ cence la sô mace. I nanui a àn bisugne dai lôr cjapiei. La fade e dopre la sô bachete magjiche par fâ magjiis. Il drâc al spude fûc. E la sirene e vûl la sô cape puarte fortune. Maman, fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. I doi cjalçumits. A jerin une volte doi cjalçumits, ven a stâi doi omenuts che a levin di paîs in paîs a comedâ ombrenis e a stagnâ citis di ram. Un al jere bon e chel altri al jere trist. Chel bon al diseve simpri: «La providence dal Signôr e je grande», e a chel altri i dave un grum di fastidi. Une buinore a rivarin sul puint dal Tiliment e chel trist al disè: «Cjale chi ce raze di puint! Al è sigûr plui grant che no la providence divine.» «No sta dî fufignis, la providence divine e je plui grande di dut», al rispuindè chel altri. «Po ben, alore fasìn une scomesse», al sugjerì chel trist. «Se chel puint ca al è plui grant de providence divine, jo ti svuarbi e po ti puarti vie ancje dute la tô robe.» «Ma sì, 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 scomet pûr ce che tu vuelis», al taià curt chel bon. Cuant che a forin tal mieç dal puint, si cjatarin denant un tâl che a viodilu al someave propit un diaulin. E i domandarin: «Paron, isal plui grant il puint o la providence divine?» «Ben, al è plui grant il puint, ce discors», al rispuindè chel. E duncje il cjalçumit trist al svuarbà chel bon e i puartà vie dut ce che al veve, lassantlu bessôl e vuarp. Chest puar om cumò al veve di lâ indenant a palpons e, passât il puint, al rivà te campagne. «O cjatarai cualchi anime buine, la providence divine e je grande», al diseve, cence pierdi mai la fede. Lant indenant, al trussà suntun arbul grandonon. E cul tocjâlu si inacuarzè che i ramaçs a jerin bas, e duncje si rimpinà sù cun chê di passâ li la gnot. Ma intant che al durmive, al sintì dut un vosarili. Sot dal arbul a jerin rivadis lis striis, pe lôr cunvigne de joibe. Il cjalçumit si platà ben ben daûr des fueis, intant che la strie plui vecje e diseve: «Ben, us al scuen contâ, le ai fate pardabon gruesse.» «Disinus, ce âstu combinât chest colp?» i rispuinderin chês altris. O ai striât la fie dal cont, disè chê. E ur spiegà che par rompi l'incjantesim si veve di cjatâ la cuvierte che e jere platade sot dal ultin scjalin de cantine dal cont, copâ il madrac che al jere dentri e cu la sô piel fâ un pâr di scarpis pe fantate. Po bisugnave che la cuvierte e fos metude su pe schene di un cjaval blanc e che chest al varès vût di cori tant fintremai a imbombâle. Tal ultin, la fie dal cont e varès vût di jessi fate sù te cuvierte. Tu le âs fate propit biele, a diserin lis striis. In chel, des gotis di sanc a colarin sui lôr vistîts. Ben po, ce gotial? e disè une di lôr. La plui vecje e rispuindè che chê e jere la gnot di San Zuan e che ogni 100 agns al gotave jù sanc dal cîl. Ancje i vuarps a saressin tornâts a viodi se si fossin lavâts i voi cu la rosade prin che al fos jevât il soreli. Il cjalçumit al scoltave cidin cidin, e lis striis, dopo finide la cunvigne, cu la promesse di no pandi il truc, si sfantarin vie pal cîl. Il puar om al dismontà jù dal arbul e al lè di buride a lavâsi la muse come che e veve dite la strie. E, oh, i voi a tornarin tal lôr puest. Ah, o savevi jo che la providence divine e je grande, al disè. Content come une Pasche, si invià viers il cjistiel dal cont, par salvâ chê biade frute dal mateç des striis. Rivât al puest, al spiegà par fîl e par pont in ce maniere che si veve di fâ par rompi il strieç. E cussì la fie dal cont e fo salvade. I doi si maridarin e il cjalçumit al deventà tant siôr che mai. Une dì a jerin ator in caroce e pe strade a cjatarin il cjalçumit trist che cuant che ju viodè al restà di clap e al domandà: «Ma cemût âstu fat? Tu jeris vuarp e cence nuie.» Chel altri alore i contà dute la storie, vint iniment ancje la cunvigne des striis. «Orpo, orpo, o voi ben ancje jo», al rispuindè chel trist. Al spesseà, al rivà li dal arbul e si rimpinà sù. Nol passà masse timp che a rivarin ancje lis striis. La lôr regjine e jere plui nere dal diaul e e berlà: «Cui aial pandût la formule dal incjantesim?» Lis striis a zurarin che nissune di lôr e veve colpe. «E alore al à di jessi stât cualchidun su pal arbul», disè une, «e salacor al è ancjemò li.» Il cjalçumit al provà a platâsi, ma lis striis lu olmarin dal moment. Si trasformarin dutis in gjatis neris e a montarin sù di corse pal arbul, lu cjaparin e lu sgrifarin di cjâf a pîts. Chel alore al scjampà vie plui svelt di une saete. E nissun al à savût plui nuie di lui. A buinore a la matine, ve ju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. E mungule mu! La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. E mungule mu! Une robe! Ma jo no rivi a capî. Se a àn doi voi, le code e je une. No rivi a capî. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. E mungule mu! La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voiant à doi e code une. E mungule mu! Une robe vergognosissime. Le vacje si clame brune. Vigji, vuê o soi stade a une mostre su lis creaturis fantastichis dal Friûl. Tu varessis vût di viodi ce sorte di creaturis che e à inventât la int che e jere a stâ li. Dopo ti mostrarai lis fotos. Cemût? Varessistu gust di fâ ancje tu une creature fantastiche? E ce varessistu iniment, par esempli? Il gjat sirene? Molto ben. Provìn a disegnâlu. Sì, dai, Vigji, ti somee un pôc. Cuissà se ancje i nestris amîs di cjase a son daûr a inventâ une biele creature fantastiche. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.